Ndak lapa paruik kau, Bang? Yo lapa paruik den, Jui. Lai ado nasi jo samba di rumah kau, Jui? Rumah awak ndak lo ado samba doh, baa caro lai? Di rumah den ndak lo ado, ko lah 4 tahun ndak makan den, Jui, ha. Oh my God. Ndak baitu doh, kalau ado nasi, sini ado pitih kau. Lai ado 12.000, Jui. 12.000. Beko kalau den makan, kau nak makan, ndak sero aso den, Jui. Den ado lah 12.000. Ndak baitu doh, kito ka kadai lah. Ka kadai se lah, awak caliak lu, Di. Capek lah. Payah awak kalau ndak balaki. Itulah awak mangandu tadi awak kan. Yo lamak jadi urang kayo ko ndak, Jui? Apo kalau bisa dipaksa, nawar awak ado duit, apo caro lamak jadi urang kayo ko? Susah kalau jadi urang bansaik ko. Ndak baitu doh, Jui. Kito masuak se dulu. Lah. Aku tanyo urang kadai dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Pak, lai ado menu siko? Apo-apo se menu siko? Menunyo banyak, nan tatulis tu menu e mah, bacolah. Nan agak sopan lah, ko pelayan ko lah agak lain lah muncuang. Suruah lah, apo ni duduak. Tapi batanyo tadi, ah, menu e. Ayo. Duduak lalu, Mak. Duduak. Eh, payah. Yo, payah awak. Mano pitih ko urang bansaik ko payah main luar. Apo taragak dimakan di luar? Diak. Menu apo-apo sajo yang ado di siko, Diak? Menu di siko ado pecel ayam, minas, nasi goreng, martabak Mesir. Eh, tolong dia pelayan sini. Apa aja, apa, saya susah pula bahasa Indonesianya, Jui. Kamu bisa bahasa Indonesia. Kan ndak lah pandai, Mak Iwan. Ndak ngarati juo tu. Tadi yang bahasa Minang punya, ah. Lu bahasa Minang. Ada nasi goreng, apa lagi ya? Nasi goreng ado, minas ado. Ado. Mi tetek ado. Mi tetek. Pecel ayam ado. Pecel kampung ado, lele ado. Cukuik pitih awak 12.000 tu teh, Jui. Ndak tantu di den, War. Namo barang se ndak tantu di den, ya. Amak jadi tolong catat apo nan amak pesan. Jui, kau lai sikola dulu, Jui. Den rancak tulisannyo deh, Jui. Kau pasan ajo nasi putiah duo siko lah. Lai tadanga di talingo kuriak kau tu, Jui. Mati den, den pernah sampai kelas satu nyo den, War. Mama tantu den, malu lo awak mah, Jui, kalau ndak pandai manulis ya, Jui. Tu ndak betul deh, Jui, pasan ajo ka talingo kuriak paja ko lah. Diak, kenyak kau lu. Alai. Nasi putiah bara sapiriang? Apo nasi putiah? Lo menu lah jaleh banyak siko. Pecel ayam kampuang, pecel ayam potong, pecel ayam lele, nasi goreng apo? Nasi putiah nak pesan. Apo marabonyo, War? Nasi putiah pulang lah, Mak, leh, bela biar kito mi buah, makan di rumah Mak, leh. Jan di siko yo, Mak, makan di rumah Mak. Pulang, Mak, leh, lah. Asal punyo kadai tu, War. Ndak ado di siko nasi putiah urang biaso. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasul. Botak. Botak kau tu. Kau jangan cakap je laki dia nyo botak kepala dia tu. Ya lah, barasai bana iduik kau lai maju, eh. Awak dapek nyo agiah pitih 100, Jui. Ha, apo caro lah? Lamak lo jadi urang bansaik ko mah, Jui. Iyo, kadang-kadang ado namo, kadang awak bagi duo, Jui. Jadi? Pitih kan 100, kau kan ndak tamaik sikolah doh. Ini tadi, ini tadi, ini tadi ya. Pitih kan 100. Ha. Tunggu dulu, Diak. Kito rundiangkan dulu. Pitih kan ado 100 ko, Jui, ya. Iyo. Kau kan ndak sikolah doh. Kalau 100 bagi duo, berarti den 80, kau 20. Pas kan? Lah, itulah, kayak kalau dikepeng kancang den mah. Lah, bisa kan itu ado, War. Kalau dikepeng baliak ngarati den mah. Jadi mesan punyo awak. Jadi, ndak betul doh, Diak. Nasi putiah kami pasan, kan ado siso-siso urang, wah. Kami makan jo iko se beko. Iko se kami makan, lai. Nasi putiah aja, nah, Ibu, ah, aja. Silakan, Nak. Lamak, deh.